Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah sampai ke anak cucu nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Baik, satu tembang manis kali ini dari vokal bagusnya Benigno Raton bersama. Iya. Ayo buat adiknya yang mau joget, ayo sayang.
Jangannya ayahnya batang pasaman, tapi yang mandirang mudo-mudo. Adik kok lapeo dari tangan, indah baganti kasalamodo. Adik kok lapeo dari tangan, indah baganti kasalamodo. Oke, masih bersama Junior. Iya. Jogo manjogo lah dia dari jendela di balik tirai. Dalam kita ndak batamu pandang, cogokanlah dia mukonan jania. Lelamo kita ndak batamu pandang, cogokanlah dia mukonan jania. Asik. Dan tanggung jawab usah orang ndak tahu. Benego ibu udah jan bajalan, tarumu abadan dek manti. Hehehe. Benego ibu udah jan bajalan, tarumu abadan dek manti.
sarupo iko mungkin den jani